ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወደና የተከበራችሁ ቻናል ቤተሰቦች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ የ11ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 3 ኮኦርዲኔት ጂኦሜትሪ የሚለው ቶፒካችን ነው። እንግዲህ በዚህ ዩኒት ውስጥ ሁለት ሜን ኮንተንቶች አሉን። የመጀመሪያው ስትሬት ላይን የሚል ይሆናል። ሁለተኛው ደግሞ ኮኒክ ሴክሽንስ የሚል ቶፒክ አለን ማለት ነው። በኮኒክ ሴክሽን ውስጥ ደግሞ ወደ 4 የሚደርሱ ሰብ ቶፒኮች አሉን። ሰርክል አለ፣ ኢሊፕስ፣ ፓራቦላ፣ ሃይፐርቦላ የሚባሉ ነገሮች አሉን። እነሱን እያንዳንዳቸውን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ለዛሬው እንግዲህ ስትሬት ላይን በሚለው ቶፒክ ዙሪያ የምንወያይ ይሆናል። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ እና ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ፣ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮ እንዳያልፋችሁ ደግሞ የደወል ምልክቱን መጫናችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። እስከ መጨረሻ ድረስ ይህን ቪዲዮ ተከታተሉት። መልካም ቆይታ። የመጀመሪያው ቶፒካችን እንግዲህ ስትሬት ላይን ነው ብያችኋለሁ። በዛሬው ዕለት የምንወያይበት ስትሬት ላይን ማለት ምን ማለት ነው? ከስትሬት ላይን ጋር የተገናኙ ነገሮችን ለምሳሌ ለኢኩዌሽን እንዴት አድርገን ድራይቭ ማድረግ እንችላለን፣ ስሎፕ የሚባል ነገር አለ። እነዚህና መሰል ነገሮችን የምንወያይ ነው የሚሆነው ማለት ነው። የመጀመሪያው ፖይንት እንግዲህ ሪቪው ኦን ኢኩዌሽን ኦፍ ስትሬት ላይን። In grade 10 you have learned how to find the equation of line and how to tell whether two lines are parallel or perpendicular by looking at their slopes. ኦኬ አሁን እንግዲህ 10ኛ ክፍል ላይ ላይን ኢኩዌሽን እንዴት አድርገን መፈለግ እንችላለን? ሁለት ላይኖች ተሰጥተው እነዛ ላይኖች ፓራላል ናቸው ፐርፐንዲኩላር ናቸው የሚለውንስ እንዴት አድርገን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን የሚለውን ነገር ተማምረን ነበር ማለት ነው 10ኛ ክፍል። ሶ ያ አካባቢ እንግዲህ ምንድነው ጀስት ላይክ ሪቪዥን ነው የሚሆነው። ሪቫይዝ ለማድረግ ደግሞ አክቲቪቲ አለን። ይሄን አክቲቪቲ በመስራት ሪቫይዝ ማድረግ እንችላለን። ለምሳሌ given two points p and q ተሰጥቶናል። then find the equation of the line። ያ ማለት ሁለት ፖይንቶች ተሰጥተውን equation of line እንዴት አድርገን ማውጣት እንችላለን የሚል ነገር ተጠይቋል። ሁለተኛ ደግሞ give the following equation of line, characterize each line as vertical, horizontal or neither ብለን እነዚህ ላይኖች vertical ላይን ናቸው horizontal ላይን ናቸው ብለን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። አሁንም ሶስተኛ identify each of the following pair of lines as parallel, perpendicular or intersecting but not perpendicular ብለን እንዴት ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን የሚለውን ነገር የሚያሳዩ ጥያቄዎች ናቸው ማለት ነው። እነዚህ አጠቃላይ ያ ማለት ልክ ለማስታወስ ያክል 10ኛ ክፍል ላይ የነበረውን ለማስታወስ ያክል የመጣ አክቲቪቲ ነው ማለት ነው። so any two point determine a straight line። ሁለት ፖይንቶች አንድን ስትሬት ላይን ዲተርማይን ሊያደርጉልን ይችላሉ። ሌላኛው ፖይንት ደግሞ if p x1, y1 and q x2, y2 are points on a line with x1 differ from x2, then y minus y1 which is equals to y2 minus y1 over x2 minus x1 times x minus x1 is the equation of a straight line, and the ratio m which is equals to y2 minus y1 over x2 minus x1 is the slope of the line። አሁን እዚህ ላይ ያለው ተመልከቱት። እቺ ፓርት ስሎፕ ነች። y2 minus y1 over x2 minus x1. so y minus y1 which is equal to m times x minus x1 ማለት እንችላለን because y2 minus y1 over x2 minus x1 ማለት ስሎፕ ስለሆነ ማለት ነው። if x2 which is equal to x1 then the line is vertical and its equation is given by x which is equals to x1. in this case the line has no slope. አሁን x2 እና x1 እኩል ከሆኑ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሁለቱ እኩል ከሆኑ ስሎፕ አይኖረንም፣ ምክንያቱም አንዲፋይንድ ነው የሚያደርግብን። ስለዚህ ላይኑ ምን አይነት ላይን ነው የሚሆነው? vertical ላይን ይሆንና ላይን ኢኩዌሽኑ ደግሞ x which is equals to x1 ይሆናል ማለት ነው። if two lines L1 and L2 have the same slope then the two lines are parallel. ኦኬ ሁለት ላይኖች እንግዲህ ተመሳሳይ የሆነ ስሎፕ ካላቸው ላይኖች ምን ይባላሉ? ፓራላል ይባላሉ። if the product of the slope of two lines L1 and L2 is -1 then the two lines are said to be perpendicular. ስለዚህ ሁለት ላይኖች ደግሞ የስሎፓቸው ብዜት -1 የሚሰጠን ከሆነ perpendicular ላይን ናቸው ማለት ነው። and finally if the equation of the line is given by y which is equal to mx plus b then m is the slope of the line and b is its y-intercept. okay y which is equal to mx plus b ፎርም ከተሰጠ ማለት ነው ኢኩዌሽኑ m ስሎፕ ነው፣ b ደግሞ y-intercept ነው እንላለን ማለት ነው።
So let us do the first example. Example 1. Find the equation of the line that passes through the point minus 3,2 and 4,7 and identify its slope. Look, አሁን ሁለት ፖይንቶች ተሰጥተውናል። እንግዲህ ቶፕ ፖይንት የላይን ኢኩዌሽን ዲተርማይን ማድረግ ይችላሉ ብለናል። ስለዚህ ላይን ኢኩዌሽን አፕላይ እናደርጋለን። የመጀመሪያ ስቴፓችን ምንድነው? we have to find the slope. slope y2 minus y1 over x2 minus x1 ብለናል። ስለዚህ y2 ማለት 7 ነው minus y1 2 ነው over x2 4 ነው minus x1 minus 3 ነው። ስለዚህ 5 over 7 ይመጣል። 5 over 7 is the slope of the line that we are going to find out. Thus, for any point p, x, y on the line y minus 2 over x minus 3 which is equals to 5 over 7. By implies y which is equals to 5 over 7x plus 29 over 7 ብለን ላይን ኢኩዌሽናችንን ማውጣት እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እዚህ ላይ ያለው ፖይንት በሙሉ 10ኛ ክፍል ላይ ተመምረ ነው የነበረውን ነገር ለማስታወስ የተቀመጠ ፖይንት ነው ማለት ነው። ሶ በዚህ ሴክሽን ውስጥ እንግዲህ የመጀመሪያው ሰብ ቶፒክ ምን ይለናል? angle between two lines on the coordinate plane በሁለት ላይኖች መካከል ያለ አንግል ማለት ነው። In the previous section you have seen how to identify whether two lines are parallel or perpendicular. Now when two lines are intersecting you will see how to define the angle between the two lines and how to determine this angle. አሁን እንግዲህ ሶስት ነገር አለ በሁለት ላይኖች መካከል። የመጀመሪያው ሁለቱ ላይኖች ፓራላል ሊሆኑ ይችላሉ ተመሳሳይ ስሎፕ ካላቸው። ሁለተኛው ፐርፐንዲኩላር ሊሆኑ ይችላሉ የስሎፓቸው ብዜት ኔጌቲቭ 1 የሚሰጠን ከሆነ። ሶስተኛው አማራጭ ደግሞ ኢንተርሴክት ሊያደርጉ ይችላሉ። ስለዚህ ኢንተርሴክት ካረጉ አንግል ይፈጠራል። ሶ በላይኖቹና በአንግሉ መካከል ያለው ሪሌሽንሺፕ ምንድነው ነው አሁን እዚህ ጋር የምናየው ማለት ነው። ስለዚህ ለምሳሌ ይሄን ይዩት። አሁን ኤል አለን እንዲሁም ሆሪዞንታል ላይን አለን እዚህ ላይ ኤክስ አክሲስ። ስለዚህ በኤክስ አክሲስ እና በዚህ ላይን መካከል በመሃላቸው ላይ ምን ተፈጥሯል? አንግል ተፈጥሯል። ስለዚህ በዚህ አንግል እና በዚህ ላይን መካከል ያለው ሪሌሽንሺፕ ምን ይመስላል የሚለውን የምናይበት ክፍል ነው ማለት ነው። So definition: the angle alpha measured from the positive x-axis to a line in the counterclockwise direction is called angle of inclination of the line. ምን ይባላል? አልፋ እዚህ ጋር ያለው ማለት ነው angle of inclination of this line L እንለዋለን ማለት ነው። If the angle of inclination of a line, in example, if the angle of inclination of a line is 120 degree, then its slope is tan 120 degree, which is equal to negative root 3. Okay, ስለዚህ slope ማለት tan theta ማለት ነው። Another example, if the slope of the line is 1, then its angle of inclination is 45 because tan 45 which is equal to 1 ስለሚሰጠን ማለት ነው። Okay, እዚህ ጋር ይሁት ደግሞ consider the following two intersecting lines and answer the following question ይለናል። እዚህን አክቲቪቲ እንመልከት። ለምሳሌ ሁለት ላይኖች ተሰጥተውናል L1 እና L2 ተብሎ ሁለት ተሰጥቶናል። ሶ የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይላል? what is the angle of inclination of line 1? line 1 ማለት ይሄ ነው። ስለዚህ angle of inclination ስንት ነው? angle of inclination ሜዠር የሚደረገው ከፖዚቲቭ ኤክስ አክሲስ ነው ብለናል። ስለዚህ አልፋ ማለት ነው። what is the angle of inclination of L2? L2 ማለት የትኛው ነው? ይሄ ማለት ነው። አሁንም L2 ጋማ ነው። ኦኬ ጋማ ይሄ ማለት ከፖዚቲቭ ኤክስ አክሲስ ስለሚለካ ማለት ነው። and finally can you find any relationship between alpha, gamma and beta? አሁን በሶስቱ መካከል ያለውን ሪሌሽን መፈለግ ትችላላችሁ። ለምሳሌ በቀላሉ መፈለግ ይቻላል። እዚህ ጋር አልፋ አለን። ኦኬ አሁን ትራያንግል ሰርተዋል እንደምታዩቸው ትራያንግል ተሰርቷል። እዚህ አልፋ አለን። እዚህ ጋማ አለችን። ውስጥ ላይ ያለችው 180 ሲቀንስ ጋማ ነች። ይችን አንግል መፈለግ እንችላለን። ከዛ በኋላ እዚህ ቤታ አለን። የቤታ ተቃራኒ አንግል ደግሞ ከቤታ ጋር እኩል ነው። ስለዚህ ሶስቱንም ማግኘናቸው ሪሌሽንሺፓቸውን በትራያንግል ሩል መፈለግ እንችላለን ማለት ነው። So there is another definition here.
the angle between two intersecting line L1 and L2 is defined to be the angle beta measured counterclockwise from L1 to L2 በሌላ በኩል ደግሞ እዚህ ላይ ልክ እኔ ከነገርኳችሁ በሌላ በኩል ማለት ነው እኔ ትራያንግል ነው ወስጄ ነው ሪሌሽንሺፓቸውን ማውጣት እንችላለን ያልኳችሁ አልፋ ከዛ ውስጥ ሌላ አንግል አለን የቤታ ተቃራኒ ይዛለን በይሄጃለሁ ግን በአንግል በላይን 1 እና በላይን 2 መካከል ያለውን ሪሌሽንሺፕ ያ ማለት ቤታን በቀላሉ መስራት ይቻላል ሜዠር የምናደርገው ከማን ነው ከኤል1 ተነስተን ነው ልክ እንደዚህ ነው የምንሄደው እንደዚህ ስለዚህ ሪሌሽንሺፑ ምን ይመስላል From the above activity you have beta which is equals to gamma minus alpha a slope of line 1 which is equal to tan alpha and a slope of line 2 which is equal to tan gamma look ይሄንን ይውታ አሁን slope of line 1 ማለት tan alpha ነው slope of line 2 ማለት ደግሞ tan gamma ነው በት ሌላኛው አዲሱ ነገር ምንድነው ግን beta which is equals to gamma minus alpha ይለናል ቤታ ማለት ይህ አንግል ማለት ጋማ ማይነስ አልፋ how እንዴት ሊመጣ ቻለ ሎክ አሁን እዚህ ላይ ለምሳሌ ይሄንን ሆሪዞንታል ወይም ኤክስ አክሲሷን እዚህ ጋር ናት እንበል ልክ በሁለት ትክክል የምታልፍ ኦኬ በዚህ ብናሳልፋት እዚች ላይ የምትፈጠረው አንግል ማን ነች አልፋ ነች እዚች ጋር ይቺ ደግሞ ቤታ ነች ስለዚህ አልፋ ፕላስ ቤታ ጋማን ይሰጠናል ማለት ነው ወይም ለላይን 1 ፓራላል የሆነ ላይን በዚህ ብናሰምር የአልፋ እና የቤታ ድምር ውጤት ይሆናል ማለት ነው ጋማ ኦኬ ስለዚህ እንደዛ አድርገን ማወቅ እንችላለን thus beta which is equal to gamma minus alpha implies tan beta which is equal to tan gamma minus alpha ያ ማለት both sides በታን ብናበዛው then tan into gamma minus alpha ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው tan gamma minus tan alpha over 1 plus tan gamma times tan alpha እንደማለት ነው ይሄ ሪሌሽንሺፕ hence if m1 is the slope of L1 and m2 is the slope of L2 then the tangent of angle between two lines L1 and L2 measured from L1 to L2 counterclockwise is given by tan beta which is equals to m2 minus m1 ያ ማለት እዚህ ጋር ያለው tan gamma ማለት የm2 ስሎፕ ነው tan alpha ደግሞ የm1 ስሎፕ ነው ስለዚህ m2 minus m1 over 1 plus tan gamma times tan alpha ማለት m1 times m2 ማለት ነው m1 times m2 ከማን መለየት አለበት ከማይነስ 1 መለየት አለበት ምክንያቱም ዲኖሚኔተሩን 0 ስለሚያደርግብን ማለት ነው ስለዚህ tan beta ማለት እንደዚህ ሆኖ ካልኩሌት ይደረጋል m2 minus m1 over 1 plus m1 m2 ኦኬ ሶ በሁለት ላይኖች መካከል ያለው አንግል በዚህ ሪሌሽንሺፕ ማወቅ ይቻላል so the angle beta can be found from the above equation እሺ በዚህ way ነው ልናገኘው የምንችለው እዚህ ጋር ምን ይላል the denominator 1 plus m1 times m2 which is equal to 0 by implies m1 times m2 which is equal to -1 by implies tan beta is undefined by implies beta which is equal to 90 degree ስለዚህ beta 90 degree ሲሆን undefined ያደርግብናል ማለት ነው ይሄን ነገር ያ ማለት 0 ይመጣል 1 plus m1 times m2 ማለት ነው Thus the angle between two lines is 90 degree by implies m1 times m2 which is equal to -1 or m1 which is equals to -1 over m2 ስለዚህ እንደዚህ ሆነ ማለት ምን ማለት ነው ፐርፔንዲኩላር ሆኑ ማለት ነው ሁለቱ ላይኖች ኦኬ ስለዚህ ሁለት ላይኖች ፐርፔንዲኩላር ሲሆኑ -1 የሚመጣበት ምክንያት በዚህ ነው ማለት ነው Another example given a point p 2,3 q -4,1 c 2,4 and d 6,5 Find the tangent of the angle between the line that passes through p and q and the line that passes through c and d when measured from the line that passes through p and q to the line that passes through c and d counterclockwise ይለናል
ስለዚህ መጀመሪያ ጥያቄውን መረዳት ያስፈልጋል ከዛ በቀላሉ መስራት ስለዚህ let m1 be the slope of the line through p and q and m2 ደግሞ slope of the line through c and d ቢሆን አሁን ሁለት ስሎፖች አሉ በኤና በፒ እና በኪው የሚያልፍ ሁለተኛው ደግሞ በሲ እና በዲ የሚያልፍ ማለት ነው so m1 which is equals to 1 minus 3 over minus 4 minus 2 እንግዲህ y2 minus y1 over x2 minus x1 በሚለው ማለት ነው so minus 2 over 6 which is 1 over 3 መጣለን m1 and m2 ደግሞ 5 minus 4 over 6 minus 2 which is 1 over 4 ስለዚህ ሁለቶችን ስሎፖች በቀጥታ አገኘን ማለት ነው thus the tangent of the angle beta between the lines through p and q and the line through c and d is tan beta which is equals to m2 minus m1 over 1 plus m1 times m2 which is equals to ብለን እንተካለን ማለት ነው ስለዚህ m1 ማለት 1 over 4 ነው minus 1 over 3 over 1 plus 1 over 3 times 1 over 4 which is minus 1 over 13 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ታንጀንቱ በዚህ y መሰራት ይችላል ማለት ነው okay the tangent of the angle beta can be calculated by using this formula so እንግዲህ እስካሁን በሰራነው ምሳሌ መሰረት እዚህ ጋር ኤክሰርሳይዞች አሉ ለምሳሌ write down the equation of the line that passes through minus 6,2 and has a slope ስለዚህ አንድ ፖይንት እና ስሎፕ ተሰጥቶን equation of line መፈለግ ሁለት ፖይንቶች ተሰጥተውን መፈለግ እንችላለን እዚህ ጋር አንድ ፖይንት እና ፓራላል የሆነው ላይን ተሰጥቶን ላይን ኢኩዌሽን መፈለግ እንችላለን ሌሎች ጥያቄዎችም አሉ መስራት ትችላላችሁ ማለት ነው ሌላኛው ቶፒካችን ደግሞ ወይም ሰብ ቶፒክ ማለት ነው distance between a point and a line on the coordinate plane distance between a point and a line on the coordinate plane እንግዲህ በፖይንት እና በላይን መካከል ያለውን ዲስታንስ እንዴት አድርገን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን definition suppose a line L and a point P x, y are given if P doesn't lie on L then we define the distance D from P to L as the perpendicular distance between P and L if P is on L the distance is taken to be 0 so ይህን definition more clear ለማድረግ እዚህ ጋር ተብራርቷል በደንብ አሁን እንግዲህ suppose a line L and a point P ተሰጥቶናል ላይን እና P አሁን እየፈለግን ያለው በላይን እና በፖይንት መካከል ያለውን ዲስታንስ ስለሆነ if P does not lie on L አሁን እቺ ፖይንት ላይኑ L ላይ ባትሆን ወይም ከላይን L የተወሰነ ቦታ ርቃ ብትገኝ then we define the distance D from P to L as a perpendicular distance between P and L ስለዚህ perpendicular distance ብለን ነው ካልኩሌት የምናደርገው በፖይንቷና በላይኑ መካከል ያለውን perpendicular distance አድርገን ነው የምንሰራው ማለት ነው let a line L x plus by plus c which is equal to 0 with a, b and c all non-zero be given ስለዚህ እዚህ ላይ አሁን ላይን ተሰጥቶናል x plus by plus c which is equal to 0 a b c ምንድናቸው non-zero ቢሆኑ to find the distance from the origin to the line ax plus by plus c which is equal to 0 you can do the following አሁን እንግዲህ ላይን ተሰጥቶናል x plus by which is equal to plus c which is equal to 0 እንዲሁም point 0,0 ተሰጥቶናል because origin ተብሎ ተነግሮናል ስለዚህ በሁለቱ መካከል ያለው ዲስታንስ ማለት the perpendicular distance ነው ተብለናል እዚህ ላይ በዴፊኒሽን ስለዚህ what is the perpendicular distance between the origin and the line draw ON perpendicular to ax plus by plus c which is equal to 0 then triangle ONP is a right angle triangle አሁን ይሄ ላይን ሳሉ ከኦሪጂን እስከ n ድረስ so ONP right triangle ሰራለ thus cos alpha which is equal to d over p cos alpha ማለት ይሄ ነው cos alpha cos ማለት opposite over adjacent ነው አይደለ ስለዚህ adjacent over hypotenuse ማለት ይሄ ነው
አጀሰንቱ ዲ ነው። ኦቨር ሃይፖተነስ ማለት ደግሞ ኦፒ ነው። ስለዚህ ዲ ኦቨር ኦፒ ኮዝ አልፋን ስንፈልገው ማለት ነው። thus ዲ ማለት ነው ኦፒ ታይምስ ኮዝ አልፋ እንደማለት ነው። the x-intercept of x plus by plus c which is equal to 0 is minus c over a ማይነስ ሲ ኦቨር ኤ እንዴት መጣ? ኤክስ ኢንተርሴፕትን ለማግኘት ለዋይ 0 መስጠት ነው። ስለዚህ 0 ስንሰጠው ኤክስ ፕላስ ሲ which is equal to 0 ይሆናል። ዜን ኤክስ ብቻዋን ስናስቀራት ማይነስ ሲ ኦቨር ኤ ይሆናል። ኤክስ ኢንተርሴፕት ነው። thus d which is equals to the magnitude of c over a cos alpha ኦኬ። ኤክስ ኢንተርሴፕት ማለት ባጭሩ እዚች ፖይንት ላይ ነው ኢንተርሴፕት የሚያደርገው ይህ ላይን። ዋይ ኢንተርሴፕት ደግሞ አት ዲስ ፖይንት ላይ ነው ኢንተርሴፕት የሚያደርገው ማለት ነው። ስለዚህ ከዚች ይዞ እስከዚች ድረስ ያለው ዲስታንስ ማለት የኢንተርሴክሽኑን ያክል ዲስታንስ ለምሳሌ x which is equals to 3.4 ብትሆን ይቺ ፖይንት ዲስታንሱ 3.4 ነው የሚሆነው ምክንያቱም ከዜሮ ተነስቶ እስከዚህ ድረስ ያለው ዲስታንስ ስለሆነ። so d which is equals to c over a ግን ፖዚቲቭ መሆን መቻል አለበት። ማግኒቲዩድ የሆነው ፖዚቲቭ መሆን መቻል ስላለበት ነው ዲስታንስ ኔቨር ቢ ኔጌቲቭ ኦኬ። ስለዚህ ታይምስ ኮዝ አልፋ እናረግና ዲስታንሱ መፈለግ እንችላለን። again on ላይን on being perpendicular to the line ax plus by plus c which is equal to 0 አሁን on ማለት ይሄ ላይን ነው። ይሄ ላይን ደግሞ ከላይኑ ጋራ ከተሰጠን ላይን l1 ጋራ ምንድነው ፐርፐንዲኩላር ነው ብለን እንየር መጀመሪያ። so a slope of on which is equals to tan alpha ነው የሚሆነው ስሎፑ የዚህ ላይን ስሎፕ tan alpha ነው የሚሆነው then which is equals to b over a tan alpha ማለት b over a ነው because the slope of ax plus by plus c which is equal to 0 is minus a over b ስለሆነ ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር minus a over b ነው እዚህ ደግሞ b over a ነው። ያ ማለት ምንድነው ሁለት ላይኖች ፐርፐንዲኩላር ከሆኑ የስሎፓቸው ብዜት ኔጌቲቭ 1 ስለሚመጣ ነው። ላይን on እና the given line x plus by plus c ፐርፐንዲኩላር ናቸው ብለን ስለሄድን ነው ያንደኛው ስሎፕ ኔጌቲቭ a over b የዛኛው ደግሞ b over a ይሆናል። ስለዚህ ሁለቱም ብናበዛቸው ለምሳሌ minus a over b times b over a ብናረገው minus 1 ይሆናል ማለት ነው። አብዙት ሁለቱን minus a over b እና b over a እና አብዙት ስለዚህ minus 1 ይመጣል። this gives the magnitude of cos alpha which is equals to the magnitude of a over root a square plus b square ይሆንልናል ማለት ነው። hence the distance from the origin to any line ax plus by plus c which is equal to 0 with a different from 0 b different from 0 and c different from 0 is given by the magnitude of c over under radical a square plus b square ተደርጎ ይሰራል ማለት ነው። ስለዚህ የዲስታንስ ፎርሙላችን ይህ ይሆናል ማለት ነው በፖይንት እና በላይን መካከል ያለ ፐርፐንዲኩላር ዲስታንስ ማለት ነው። the upper formula is true when c which is equal to 0 in this case you get a line through the origin okay c 0 ከሆነች ላይኑ በኦሪጂኑ ያልፋል ይለናል። ሁለተኛ either a which is equal to 0 or b which is equal to 0 but no both with c differ from 0 a which is equal to 0 and b which is not equals to 0 gives a horizontal line while a differ from 0 and b which is equal to 0 gives a vertical line ይለናል። ስለዚህ እነዚህ ሁለት ማስተዋወሾች መያዝ ያስፈልጋል ማለት ነው። then example እስኪ find the distance from the origin to the line 5x minus 2y minus 7 which is equal to 0 አሁን በኦሪጂኑ እና በዚህ ላይን መካከል ያለውን ዲስታንስ እንፈልጋለን። ስለዚህ ዲስታንስ d which is equals to the magnitude of c ነበር ያልነው c ማለት ኔጌቲቭ 7 ነች ኦቨር አንደር ራዲካል a square plus b square ነበር ያልነው a square ማለት 5 ነች 5 square plus b square ደግሞ minus 2 ነች square እናረጋታለን which is 7 over root 29 ይመጣል። ስለዚህ እንደዛ አድርገን በሆነ ፖይንት እና በላይን መካከል ያለውን ዲስታንስ መስራት እንችላለን ማለት ነው። አሁን እስኪ ይህን ግሩፕ ወርክ እንይ። ግሩፕ ወርኩም እንደሚያገለግለው እስካሁን ከኦሪጂኑ እስከሆነ ላይን ድረስ ያለውን ዲስታንስ ነበር ስንፈልግ የነበረው። ነገር ግን ኦሪጂኑን ወደ ሌላ ቦታ ትራንስሌት ብናረገውስ consider a point p h, k on the xy coordinate system form a new x prime y prime coordinate system such that
the origin of the new system is P h comma k. The x prime axis is parallel to the x-axis and the y prime axis is also parallel to the y-axis. Let P be a point on the plane such that it has a coordinate px, y in the xy system and px prime y prime in the xy prime system. Express x prime y prime in terms of x, y, h and k. አሁን ይኸው ተመልከቱት። ለምሳሌ ይሄ የመጀመሪያው ኦሪጂናል እንትኑ ነው ኮኦርዲኔቱ ነው። ከዛ ሴንተሩን h ዩኒት ያክል ወደ ላይ ሄድ k ዩኒት ያክል ወደ ላይ h ዩኒት ያክል ደግሞ ወደ ራይት ሄደን አዲስ ኮኦርዲኔት ሲስተም h ኮማ k ያለው ሲስተም ፈጠር። ስለዚህ if h ኮማ k which is equal to 3,4 what is the representation of p minus 3,2 given in the xy system in the new x prime y prime system? ስለዚህ እዚህ ጋር ያለው በአጠቃላይ ግሩፕ ወርኩ ምን መሰላችሁ የሚሆነው ከ0 0 ከኦሪጂኑ ወደ ሌላ ኦሪጂናችን ብንቀይረው ወደ h ኮማ k ቢሆን ስለዚህ ከሌላ ፖይንት ተነስቶ እስከ ላይ ድረስ ያለውን ኢኩዌሽን ልንፈልግ ነው። አሁን እስካሁን ከኦሪጂኑ እስከ ላይ ነበር። አሁን ደግሞ ከሌላ ፖይንት እስከ ላይ ድረስ ያለውን ለመፈለግ ነው። ስለዚህ ከዚህ ግሩፕ ወርክ x ፕራይም ማለት x ማይነስ h ነች፣ y ፕራይም ማለት ደግሞ y ማይነስ k ነው። ኦኬ አሁን እዚህ ላይ x ፕራይም ማለት x ፕራይም ማለት x ማይነስ h ነው። ከx ላይ h ስንቀንስ የምናገኘው ነው። y ፕራይም ደግሞ ከy ላይ k ያክል ዩኒት ስንቀንስ ነው የምናገኘው። where h, k represents the origin of the new x prime y prime system and x prime y prime and xy represent the coordinate of the point in the x prime y prime and xy system respectively. So እዩት example አለን። find the new coordinate of p 5, minus 3 if the axis is translated to a new origin minus 2, minus 3 አሁን new coordinate ፈልጉ ነው የሚለን 5, 3 ይሆናል። እዩት find the new coordinate of p 5, 3 if the axis is translated to a new origin minus 2, 3. The formula are x prime which is equal to x minus h ላይ ያየነው ማለት ነው and y ማለት y minus k ነው። hence h, k which is equal to minus 2, minus 3 እዚህ ጋር የተሰጠን h, k ችን ነው ትራንስሌት የሆነው ወይም ኒው ኦሪጂን ያልነው ማለት ነው። ስለዚህ a new coordinate 5, minus 3 are x prime which is equal to 5 minus of minus 2 which is equal to 7 and y prime minus 3 minus of minus 3 which is equal to 0. ስለዚህ 7, 0 the new x prime y prime ሲስተማችን ላይ ያለ ኦሪጂን ነው ማለት ነው። Now we will find the distance between any point h, k and the line x plus by plus c. አሁን እዚህ ላይ ይሄን ሁላ x prime y prime እያልን የምንሄድ ከሆነ ፖይንት እስከ ላይን ድረስ ያለውን ዲስታንስ ለመፈለግ ነው። ስለዚህ አሁን ልክ በx prime y prime ሲስተም ላይ አንድ ላይን አለን በል a prime x prime plus b prime y prime plus c prime። ስለዚህ በዚህ ኦሪጂን እና በዚህ ላይ መካከል ያለው ዲስታንስ ይሄን ነው የሚሆነው c prime over under radical a prime square plus b prime square. Okay, but ax prime plus by prime plus c prime which is equal to 0 by implies a prime into x prime ማለት x minus h ነች and plus b into y prime ማለት y minus k ናት plus c which is equal to 0. so a prime ውስጥ እያስገባን እናብዛ b prime በተመሳሳይ then finally ይሄን ነገር እናገኛለን እዚህ ጋር a prime x plus b prime y plus c prime minus a prime h minus b prime k which is equal to 0. Since in the xy system the equation is x plus by plus c which is equal to 0, you get a which is equal to a prime, b which is equal to b prime, c which is equal to c prime minus a prime h minus b prime k.
አሁን ኮፊሸንቶችን ወሰዱ ለምሳሌ የx ኮፊሸንት a ፕራይም ነው ስለዚህ ከa ጋር እኩል ነው ማለት ነው y ደግሞ ከb ፕራይም ጋር እኩል ነው ስለዚህ አሜን y ደግሞ b ፕራይም ነው ከb ጋር እኩል ነው ማለት ነው እዚች ጋር ደግሞ ፕላስ c ነበረች c ማለት ከc ፕራይም ማይነስ a ፕራይም h ማይነስ b ፕራይም k ጋር እኩል ነው ይላል ስለዚህ the distance from p h, k to the line is given by a h plus b k plus c over under radical h square plus b square ይቺ ማለት c ነበረች ፊት 0 0 ሲሆን ኦሪጂኑ ማለት አሁን ግን ከሌላ ፖይንት ሲሆን a h plus b k plus c ትሆናለች ማለት ኦኬ ከዚህ የተወሰደች ነች ባይዘው ስለዚህ እንደዛ አድርገን ይችን ፎርሙላ በመያዝ any point the distance from any point to a line can be calculated by using this formula ከኦሪጂኑ ከሆነ እነዚህ ነገሮች 0 0 ይሆናል ያ ማለት h እና k 0.0 ስለሚሆኑ 0 ይሆንና c over a square under radical a square plus b square ይሆናል ማለት Another example here find the distance between p minus 4,2 and a line 2x plus 9y minus 3 which is equal to 0 ስለዚህ ቀጥታ ምናችን መጠቀም ነው ፎርሙላችንን መጠቀም ነው ኦኬ h, k minus 2, 2 ተሰጥቶናል a 2 ነች b 9 ነች c ደግሞ minus 3 ነች ስለዚህ እነዚህ መተካት ውስጥ ማስገባት ከዛ 7 over root 85 መጣልን ማለት ነው ስለዚህ እንደዚህ አድርገን በላይን እና በፖይንት መካከል ያለውን ዲስታንስ መስራት እንችላለን ማለት ነው በቀላሉ የትኛው ነው ጥያቄ ቢሰጣል እዚህ ጋር ለምሳሌ find the distance of each of the following line from the origin ይላል አሁን ከኦሪጂኑ እስከዚህ ላይን ድረስ ያለው ኢኩዌሽን ያ ማለት ይሄ 0 ይሆንና c ብቻ ትቀራለች አድርገን እናስገባለን እዚህ ደግሞ find the distance from the point to a given line ፖይንት ተሰጥቶናል ላይን ተሰጥቶናል የቷን ፎርሙላ አፕላይ ማድረግ ይችን ማለት ነው ስለዚህ ሁለት ፎርሙላ አለችን አንደኛ ይቺ ሁለተኛ ደግሞ እዚህ ጋር ያለችው ማለት ነው ይቺ ፎርሙላ ስለዚህ ሁለቱን ፎርሙላ በመጠቀም የተጠየቀውን ጥያቄ በቀላሉ መመለስ እንችላለን ማለት ነው ስለዚህ ጋይስ የዛሬው ክላስ ይሄን ይመስል ነበር በቀጣይ ክላስ የምናየው እንግዲህ ኮኒክ ሴክሽን የሚል ይሆናል ኮኒክ ሴክሽን ላይ እንግዲህ እንደነገርኳችሁ ሰርክል አለን ፓራቦላ አለን ኢሊፕስ አለን ሃይፐርቦላ አለን ኦኬ እነሱም በሙሉ የምናይ ነው የሚሆነው ማለት ነው በዚህኛው ክላስ በኮኒክ ሴክሽን እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ጊዜ ተመኘው በድጋሚ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ላይክ እና ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች እንዲያልፏችሁ ደግሞ የደወል ምልክቷን መንካታችሁን እንዳትረሱ በዚህ ክላስ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ጊዜ ባይ ባይ